Ho hanan ken ni ya, awa, igo a ni alimami ɲani. Bo, a ni alimami ŋa misirendi. Xa, ari yaqen coxi me. A ra wara ta sikko. Wara tanu sikki. Bo soron kunce da i nan tara wara ta sikko a. Xa yimme kutandi a ti da wara ta hillo a, xima wara ta sikkandi ke. Bo ken xa ketana kamo, yala alimamaxu ŋa telle ba, awa manta telle? Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. An di go ɲaana ya di yaqen wara tani sikki, tanu sikki, alimami ɲani, moxo siri, soron cere. A ke ɲimme a ti sikko fillo an, moxo siri. Ke digamen ŋa, serano ŋa kite keta. O fay serano digamu ɲa wutu. Bani yaxare, a ga na toxo do yaxaren bane a naxa. Yaxaren na kari. Wala i tini a ke na kari ŋa niya kamma. Kura ɲa sikko, i mbaga maxa i ɲexe yugu tana. Xa yugo ɲa digamene kati fillo an. A ga na ɲi, sere ga maxa sede. Woni wala digamen ɲa. Xa soron ga sere tale wara tani sikkiya. A maxa xoto. A na wari xalle. Bani kamanen da ke ko Qur'ane noxo. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Yaxaren ga na ɲi an da wara ta fana, an da rondi ta filla, an da rondi ta sikkandi. A da ntaxa tellanda. Ma ga ɲexi yugu tana. Ken ga da wara. Ken biran xa na wutu. Ken biran xa na wutu. Wuyin gollen pe. Soron ga sere ga ta wara sikkoya. A na lato bakke. A ga na ɲa, a ga na tinte yaqini ni wutuwa. Almami ke ɲani misiren almami. Wonte tini kafir ni de. Parce que suba ɲa fay maxa. Ani moxo ko na mu. Ke ɲa sikkoy kam moxo sere no nge sere moxo be i na ko ni terinka. Wara xa digamun terinka. Soron na kitina. Yalla ga na fogama, serano nga kebe ko. A ken ti ken pe, a ga digame be ko ma famu maxa. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Kebe sikka gante ken dabari. An na lato baka fo be sikka nga yi. Soron ga sere nan tande wara yaxare ɲimme de mugi toronga xa sere nan titani sikkiyani. Alla ga di sikkandin pala na maxa wutu. Lato baka. A ga na bar bakke, ku xa ti an almamaxu ŋari maxa, parce que a da golli buren de, an bogu islamaxu de. Xa Alla kutana ɲa. Alla kutana ŋa almamaxu. O ga ma kanu fitina, Alla to ke ɲa sire. O ga na kanu fitina, i ti xar toxono. Sahabe ni sani Hajjaji bun Yusuf falle. Alla kutana. Fa ay fasikin gollen ci debar. Hari sahabe na i karni. I ga kanu an maxa ɲa fitina, i di wari batte. Ken be ga na ɲa wa xayi. Ke xabila ga moxo be xa ga na ta xa na ku seren bagandi. I fa fitina ɲa girindi no maxa. Na wara. O na, o nto ku, o nto wala ku, o sefana danga. Golle nga ɲa kun lato baka ke golle. An na maxa fikita na batte. Alla da kaba, a da kaba ɲime. Hari yaxare ken da ri ngandanga. Madama sira no ngano, a wara. A wara. An jomu ne ke ɲa. A ti nto wala. A ti nto wala. Sira tana gano ngani sunna gume ɲana i dinan tu o na koye. A ga ɲa kundu sikka lo soron condo mun kattan. Mihrabi ŋara katira. A ga ma xoto. A ga ma ɲa fitina murana. Ma xoto. Wona serera batte an pasu. O ga na tunan ta fari ɲa fitina ɲa. Xare wara dalla na. A dalla na. Kafir fede. Fasiki ɲa. Ku benu kun ga salina hada basin tati kun. I ga na kori. I ga na kori. An ga na noxu tana kita na daga. Ya. Naam. Ke ya. Bo hillandin ni ya bane kira yaxaru karagi ya yaxi. Sere be ga yaxaru karagi wutu. Yaxaru karagi nte tello islamaxun noxo. Mais Alla ɲa na kama an ta tu nanti karagandin kabante ni. Wona ko ŋara. An ga da kebe wutu ko karagandin ya. Sharia nda na xatu a ɲaŋanda. A wara. A ga na ti la, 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 fofo nte yaqe ɲaana, arbana nte ke ya. A faga la di fare ɲa kuta. Yere ɲaana ga ɲaana kafir. Kafir. Parce que kay fada na ti ke kabante. An ga na ti fonte. Wara ɲaana kafir ɲa. Xa ga na ɲa an ga nta tuwa. Wara ku ŋa nda tu sabe ni yogo islamaxu no. Yaxaru ɲi maxa tamu bak. Xa i ga ro diina ŋa, faren di ɲamari, i na naxatu sugandi bakke, kutte ŋa i ni wara. An xa yaxu kundu. An xa kundu. Amma ɲa tu, wara kanda, naxatu an daganda. Karagandi ke, a wara. A wara. A fada nan kitten wori fulana ndan ke mar de. Qur'an ɲa ɲaana. Qur'an. Qur'an ɲa ɲaana. Wara debari, soro naxati ya toxonne. Soro baane ya noxo ŋa ga na ke ŋutu a ɲaana forante. Alla yimme kitene Qur'an. Qur'an. Ken ga na gamu sere be, a taqiya ɲa. A taqiya. Ken na bogu, a ni yokku. Naxatu na toxo ma. Xa ɲa ga na ti nti ɲa ken walla. Waxati an da Alla da kaba. Karagon kaba. Wala tanda ŋa Alla ke digaame nan ke maxa kam moxo. Faren de kaba sere na karago wutu, an ken de wori kammo. A ti fofante, o na ta ɲa kafir. An na Annabi ya kutana. Donc, ken bire bogo ko, o kore. O kore. La, i ke ma ti nan ta kabante, an ga ma ɲa nan ta kabante. Bane ba. Sariya nda ɲamari an na bane bogo no na to kammo. A ga na bara ke masu, a ga na bara. Sere maxa salla halle. Ya. Gilli alimami ne, sere maxa salla halle. A ga na fonte. Sere bay. A ga na fonte. Xa maxa salla fa. Maxa salla. A bono. A ya kafiri, c'est fini. Awa, si kannin ke niya, comme sere be xa an ga burene France, an do yaxarin bane ŋa no ŋa ni, donc, a xo an gollini no, an gollen na no ɲa, an da ga wucce be ɲaana me kamma. Bon, a do hillandi ŋa ma kara, a xa nta, awa, ken wucce be ɲaana me kamma, an da ga na bugu non ke ŋa ta na sagi. Bon, ken xa kiten na kammo. Sariya ŋa ni ke be ko. An ga na yaxare wutu. An da wutu timma. An na yaxen bogu bakka wandi yugu. Wandi yugu, na. A xa na yaxen bogu bakka wandi yaxaru. Kamane ŋa ni ke be ko Qur'ana, "Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Yaxarun ŋa xa ga ni wutu, xa di taxunu dingira be xa yimme ga taxunu no, xa kite la ɲara. A ga na ɲi France, a ra nta Finlande rondini. A senbe nte, a affaire nte, a ɲaŋana tele bogu ke be ga kara, xasu tumisu. Xasu tumisu, a na ga. Sariya nde ke ɲaŋana. Ke joppe geli Umar haqqati. Xasu tumisu, an na daga bogu ke bane. An na daga bogu ke ɲaxare. An na ke ga na xasu tumisu. An na, an do ke ke na me kamma. An do ke na me kamma. Mais kitere xasu tumisu. Fo an na daga. An na daga bogu. Ken jaate di. Ma ga na yampa ma. Ma ga na yampa ma. Ay, ma ga na yampa. Jini ken kamma. Comme yeto a dige en kote ɲaana, i da muɲi. Sino hilli, mais sino siki gona ɲaana intara. I gona ke ɲaana intara, i na rogo sasa, ko i gona ɲaana intara. Ken ŋa na ken de bara yaxaren ce go fe. Yawo, ken na yawo. Sino tummi, sino hilli. Tummi, xasu ɲeri kati seguni. A ti la nduku kati ke waxati me, wala sino imme. A yampi haqe. Ken ke a yampi haqe. A yampi haqe ne ken xili tanazulu. Ay ma yampi haqe, kamanan ta xanna kana. Xa, a nan to ko mo, an na maxa digi wara. Wala ay mulla nan li, xanti mulla nan daga. Yo na tanda xasu tummi. Xasu tummi su fo an nan daga. An nan daga. Ken balana sariya. Kudo, amma daga Allah kuta. Allah kuta. An ke yan xay kundu ko kundu. An do yaxaranti kinni. An da daga Allah kuta, an bara haqe ɲa kinni de. Yo ken ma ɲa. Ken ma ɲa. Xagna arangana ni ke wucce ɲaana gam punke. Xay wuti dome. Ay men dunga nda. Ay men dunga. A ga ma dunge su, an daga. An daga. Kene ce ko minne, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ana amir, wuron no ga bakka ga yile. A ri ware kompe go wuron no ko ɲaana, yaxaren ke duran cuguni kompe, a ta tuna di sere iterin kana. Beytan kan ɲaana gi ko. Ay ke fina sugu kuno ko. Allan kannen ga maxa fen coxoro ke wuyini direne ya. Umar de ke diga muga kora wure fa. A ga tirindindi, xa, a diga ma ke wure tu, ne ko ya xeranti tu. Yaxarin duro ya ke sefe ko. Ke sefe kono kono. Yaxare ga sere, e go ga sere be maxa ken diga me fe. Ken diga me fe. A tirindindi mi ga, a ma ga tu. I ti fulani ya xeɲa. A tani mina, i tanda xa i ke jalle xenga. A dalla. A dalla. A na gajan noxu ɲa. A xa, gouvernement ŋa na laga gajaŋe ŋa jihadu. An daga na. Wajibi an daga na. Yo xa ga da wucce ke be ɲa no, yaxare ke fa tore a ga ku diga muko. Ken laga Umar ibn al-Khattab, a da nijamun taxu. Faren toni botu. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين وعضوا عليها بالنواجذ. I sunna do khulafa'unu ku sunna, i ga na fofo de bare xadi, xadi bardi batte. Umaru khalifa. I ga da ko ŋa nanti kati fulani yan, a da faren xay kurun xirisen ŋa tina waralli. Ken palle ay meri nizamun taxundi. I ga na ɲi sere be xayini kati gajallaxe. I na xasu tummi dati kine. A dagante, a rinte, a na xasu naxati ɲa do yaxare. Xasu marme. Xasu tummi. Gelli ke a ɲeme. Sere be ga na ɲa an da ɲa xenga latoro me ke dati. Xasu ku tummi. Xasu tummi ga na ri. A jofa du, wala na daga na haqqin kine. Wala xa na gom fo kamma, xasu waro mun nga nafaxa murni kata di ro mun cuwai. Xasu na gem hodi. Ala gom fo. A ga na ti dunge. Marhaba. A ga ma dunge si a haqqin kine. Xasu ku tummi su fo a na daga. Ya. Wala na daga. Nongo kembre, Franci ngo nga kembre bani sine, sino hilli, sino sikime. Sharia nti dunge ne ken. Amani. Amani. Amma hari sere ŋa na la to baki ya xema. Xasu naxati. Yaxaren tore. Are ko kitanunda. Nanti ke ki nanti jofeni, a xasu naxati ya fayke. I ya kinan xili, a tangara kebe de baranta sa. A ɲaxen ke digame ko. An na ɲille katta an da haqqen kinay. Xa an ga na continuer ko i busina. I dunŋa, i dunŋa. Xalas, o an teren tara. I na xasu naxati datti ya kinne. Kamana de ke ɲa ko xasu naxati. Datti. Yaxare ŋa na yille ni katti kita no ŋa, xa ga digame be ko na ma chantier. Ma chantier. C'est fini. I na yaxun kutu. A ɲa. I wutu na maxa, parce que a goma ken debari, yaxare ke farniya sangana. A gi haqqe mugu ŋa haramen kamma, kemmen. Kemmen, kemmen. Voilà. Donc, sere be ga ke debarini, a wo se xasu tummi. A ga na fungo ke ŋa, an do yaxare na. An do yaxare na ngemar de. Amma sino fili sikko kin. Ah, ken ne warta. Kin pet ko. Yo, bani ni xo balo katte. Xo balo katte. An fo ko ken kara, ken ɲa muhimma nte balo katte ke ma. Balo katte ke. Naxatu an wala sikko a jara. Wala fili ko. Bismillah, ustaz. A ti, a ti, sere ɲa ni. Mori taliba. A di yaxini, a di yaxini kore gemme. A di yaxini kore gemme. A kanu golle ke fitina na maxa futi, a ga dangini kunŋa a ga jofe ni ro moxo. Moxo siri. Parce que a di wori gemmerle maxun xote ŋi di na xa buru. Moxo siri. A ken xa katifi ŋa danŋa. A raga tele kon katana dabari. Katana dabari man jamane tana. Walla xa jaman tana dabari. A ga taxunay. A de o i kore. Kudo a do axini ku sumpunna wase kutini naxa. O na ti fo bure fe. Fo ga maxa, Allah tere nuxu tana an dan kore na xidi. Xana lato bak me fitina na maxa xoro xa bi shart. Maxan palle koye. Maxan palle koye. Fo ga nti maxa ni dema. Letara telefo, o ga waxati ke be lenki, WhatsApp ŋa du. Bire su an ni kuɲi. Bire su an cembe ŋa ni ke be an ni demate. Al insanu abdul ihsan. Adamu remme goli siren kome ɲa ni. Setane ga na ri a ga na roxana xa moxo su. An giri an daga nuxu tana. Wucce ŋa na dangi, i xa butte ŋa yan xana mene. Bulise xa jikke ŋo xotene. Fo ga n ke maxa keta, a ɲa fayi korosi. An ŋi demana tankitte. An ŋi demana tancondon ciraxunda laxe. Salamu aleykum wa rahmatullah. An ŋi finin tirindini. An ŋi demana i alhalani ŋa. A sireni. An pasu xa ga taxunu me kamma. Xonnaxu nga tallanko bono. Lomunu na ra xawri ke moxoy, a na ra sagi xa yaxara karfalle. Yaxara sagi ke moxoy. Fi sire fe. A ga ra ke be debari a sembe nga hey. An bogu. A na nuxu tana debari a na taxu, a ni yaxinin korosi. A ni sumpun coli. A maxa ɲa butana i ni n xata n xa junti maxa. I nti mulla n xa nti kunu ke fe de. Sere be, i go i wori katta annabi. A ti yaxini ɲeŋi maxa fo bure. I kuɲini i nti danku. I kunu, i kumana. I dorono, i roxono. I be seme i ga kebe dabari. Annabi ti danŋa, an ga ri kebe ko an da ɲa tonŋu. Ay xo kota sanke na xemen xullo xe te ɲa joxi la xullo. An ga ri sire ke maxa wara. I di setanaxu ke do, i butu xoraxu ke do, i xonnaxu ke wara. An da dalla. I ri ni sikiya. I ri nan xanuwa. Maxa ngul bure, n siren toxo. I nafa. I kuɲi. I ku. Ke ɲa n pasanda ŋa dila na xosi toxo da batten ŋa. Xa su ga kitini. Baraje. Xa su ga kumene. Baraje. Alxamisan do tinenŋe. I ya komon gollun koy na la. Alxamisan do tinenŋe su. Yo. I na fayindi gollu quoi, an ga ɲini axini yogo yi no. Saxe falle, walla fabe, walla saxe. I di fallu koy no. I na ta xara ku gollu ŋa ra mi gana linŋo. Allahu akbar. An ga tu, an ga da axi buren kite keta, tinte fatena ŋa. An ke na goli siren debari. An ke na goli siren debari. An gollu ku maxa ɲa fo jonginto xo a moxo. Xo a moxo. Parce que a ga na xasu ga na ɲa buttanoy. Xasu le me perdindi. An ke xasu gollu ku. An ke golle ke debari ta. Kamana de bane ko xadi. Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Kebe an da ga me xonno a ga gollu buren debarini an ŋa, fo sire labat. A nan xaje finiya, digan sire labat. An te muli nan kuɲi, an ke na kuɲi. An ga na dume ke, an xonne ke, algari ŋa ɲa nan xana ɲa. Parce que ay men da taxu ay tini i ga jalle ma fati kati. I ke golle su ɲaana, xa hajun ti ma. Mula fulana mane ne n ke ŋa n tan kuɲi, an ke ŋa kuɲi, an na ti parce que ya xiɲa nan. O su fa ba bane. Musulme ɲaana ŋa xadi. I nan xonnu kam moxo. Haranga me kuɲi kenan kuɲina. Arni sigi. Arni sigi. Yo, ay legeren terenka. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Xa Muhammadu ke jiku, sebarana ɲankata lebere. Alla ga taqi xoro ɲa komo be da, yankati ke lebere. Seren ju be de. Seren ju anta daba. Yogo ya, an ga na ke ko, an ga nti n kuɲi, an ga nti n kuɲi de, an na me kita. Lenki falanta a bono. Falanta an kuɲi a bono. Seytaane do a gijin me noxo. Ya ga sere be an ta nta kuɲina, ke ŋa n kuɲini. A yan kuma na ŋa na fo kita ŋa tini han. A yan loxo na ŋa dorono. Alla garu. Seren curante de. Sagene di halle, seren curante. Ya ga sere be jikku ŋa na yakke, an ga na sumara. Parce que su kan na ŋa. Sembe fe de, an jikku. An jikku. A da muɲe. Naam. A ga na kata a wutuna lato bakiya, fitina na maxa daga kane, xa ga daga a kiru ŋa, a yi na fara, a yi dorono, ke ɲa sere. Dina gi noxo. Dina. Na toxi noxo ke, fitina ɲa nta lanko bono, a na jofi romu, ke ma ɲa. Bon, amma mon talbaxu. Naam. Mon talbaxu dina kabante. Faren ga da ke be daga ndo dangani sharia, ruqa. Ruqa. Masande. Masande. Sahabani nda tirindi alliyen kane, safaru ɲo, firiju ɲo ma ogi kongo, onta tuma fo ya tini ko. Sere be ga na ko, jinnan xibaren te, digan burentano ga na ta sire. Digan sire Alla jarani te yanani, kayinden ta noxo, jinnan toxon ta noxo, wolin ta noxo, digamen ta noxo, o ga nta wuretu. O ga nta fofo wuretu a toxono. Jarandano mpo gabe sirti yaxaren xaso, yugo xaso, wala xaran belni. Wala li Muhammad. Sala li Muhammad. Aw saqqa lada. Aw saqqa xirisenda. Tongonte xirisen maxa. Tongon na la maxa. An ga na tanna ku digamu wure jega, a xoren pe. A xoren. Wala li Muhammad an maxa salle fati kayfina. Tongunte xirise ma, tongun na la, o na ti kan xirise. Kan xirise na nga tini tongunte maxa, tongun na la maxa, a saqqa lada, koni. A ga na ko, an ga na mugu. Yimkini jinna, yimkini woli. Onta tu. A na ti ke digame wara. Ke feti firije, sere ga jarante. Bon, mon talibo, Soninko ladan ko, i ga ti mon talibe. Ke be ga safandini ya. Ke be ga safandini ya, ke ɲa. Safande do ruqa nta kini. Nta kini. Ruqa, sharia nta gandi. Mais safande, sharia nda fo laqente. Sere buru, jinna gumu, kartondano, i suroti ke fo laqe. Xo ga na ɲi kiti nanti kati kortondana ɲani. Il faut na kitabu ŋa da. Bane. Walla xa ga sefoy be deberini soronda, woni boxoni fay. An ga na ɲi xari ken xa deberini xadi, an ga mecce ketu. An gi gol moxo ketu. Ya. Ilahi sefana harfefe. Inde ber numéro ɲa, arqam. An ken demana tuke. An ken tatu. Ilahi hara ɲimme ke, toxo ke deber na fo bura anda xara me an tutu. An tutu. I ku ɲimme me golluntu. Kena jinnan golle. Jinnan golle ɲaŋana. Kortonda. Kortondana kafiri. Jinna lanta du xayana ndanga abadan a ga ndemana, amma lankute gollu ɲa debari. An ga ma xursinde ɲaɲa. An ga ma fuwaɲa a ga Alla momana, a ga sere mbini tay. Ken ga fesanti duɲa na daga ndemana. Sere be gollu ŋa na ɲa kuɲayi, ken na ɲa misiri almami. O xayitu, wa golluntu, o di wori. Xa maxa dunga gana misiri almami. Ke feri sere bana nga janga, debe muma. Debe muma. Debe gumendi soronsu. O da ŋora anno futu katalla. A ɲa no gesundana. Mais i ga gollu be ko i tanti gemme Alla, anti gemme farenŋa. Mais ra dungoro maxa. I suni munta xume. Amma xa ɲa almami. Parce que sere su ga ke debera a ɲa na kafiri. Ɲa na kafiri. A na ti kena Qur'ana bane ya sefana. Inte fotana kappe, o na ti ke men bida ngolle. Ke men bida ngolle. Ande ma sefa bada na kini sere. Annabi ruqan debari na xara na sere, a dosi sere. Na xara jinga na kina kama namini. Namini. Thabit bun Qais, Shammasi ar deber da. An xara kemme deber. Aye muta na xara jinga na kina wotunte. Namini. Walla xa na su safate. Ay meni ke ko safani ɲa ke, a koy dun ko ni ke a ɲaana. Amma safande, fo bure ŋarana ko. Maxa deberi haranda ɲa Qur'ana ɲa. Bida ngolle ngo se bida. An na ɲille fotana kappe, ruhanu do togu mundo, jinnan togu fitani. Tana. Ken ni shirka. An ga nta ken ŋa su almama Umar. Xana xata bakano. Xana kawandi xa, amma kara kam. O jabu do neke. Mun talbaxu, sere be ga na yanga mulana kuntu. Dagi kita on pa je ga gol yanga ti kube. An ga tu nan te kili sirefe. Shamsul Ma'arif, ay ko be na Afrique. Butikini no. Kitabun kompon no, a gebe. Daga fayta ga gollu be kunganda. Xatumun do ruhanun do jinnan kilu. Xajinatul Asrar, a ga yi kundu. An ga na ke kitabe xara, a wa kun su ko ŋanda. Hari mori burundo jinna nga laydun kinni me ay tele kursi gundo nga kitabe ke noxo. An ga tini kuni jinnan coro ɲa korton dana ɲa. Jawahir Khamsa, nafsi si, a kitabe ngabe Afrique. Afrique, a kitabu ngabe. I ga xobone, i ga ko me ci xaran. A kitabu ngabe. Al yahudin tuwaxu ɲa. Faren tuwaxu fele. Yahudiyan tuwaxu. Musulme xante ɲana dulanga mecce. Qur'an na fo kita tani. A kabante. Kitabe gebe gebe a gana. Nanti kortonda na kafir ɲa kamane ɲi mande ken. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Ke Qur'an na ko. Qur'an na ko. Jinani ɲa yani ko shaytani ɲa kafir ni ga korten to na da murum. Ke gel gel ke ngati ke ɲa faga. Continue ma. Continue ma ga jofe ɲa. Sihir Babila, a korte, a kitabi sa tenge ma. Kungollu musulmi ma ya kuta, dura mecce, amanya. Femme hôpital. Voilà. Hilagari ni balo katte ke ay. Balo katte. Yala balo katte ni me daganten ni ba, ana buren kayga yala ga daganten ni ba. Ke ani. Alhamdulillah. Hillandi. Balo katte, sa, ay ko sange mo. Ay ko sport ngollu mo. Sport ngollu mo. Tuwanon ti fonte. Ti fonte. Bishurut. Bishurut. Xa ga na ni bolo ke katten noxo, salli waxati li. Na salle ke bagandi waxati nga ti sange ke sababu ken kabante. Ken kabante. Xa ga na ni sange noxo, i gundo yaxarun cuga ɲaxamini me noxo, i ga xa fayini a kabante. Xa ga na ni sange noxo, Alla i ra me loni na ga ɲaana an karan, an xurungo walla an xurungo ŋure. La bas. Yo xa man togon kamalla. Islam a xunti dungene. Islam ta ken ga na ga he. Ken ga na ga fe sange anta. Sange anta. Yaxara xoro yaxara ma ɲaxami me di. Ak amanya. Salli waxati ga na kiɲe. Xana wa. Fo a xana salle ke dabari, a xana continue. Walla xana dabari waxati be sange kante. Salle waxati le. Ken ga fe si ta kabante. Ara iramunna kiɲe kata ga karan karon tani ma te awa togen. Eywa. A ga na ke dabari, a ga xalisi be kitana sange fofonte. Fofonte. Halal. Halal. Sport. Mais ku mahdurati ga na bagay. La bas. O ga ra kubeno. Awa, Cheikh Kiano, wanti no, wa mama, wa no. An nan paxo to, xo ma haju nga maxa. Keta ke, inshallah, na yan po maxa. Noran baraji xeera, inshallah. Touré, Touré, Touré.